ကျွန်တော်တို့ရဲ့ရှာနေကိုကျေးဇူးအပ်ပေးနေကြတဲ့ပရိသတ်များမြအဓိပ္ပာယ်ကြီးတာဒီအချိန်ကအားလုံးကတပြေးညီတည်းပဲခင်ဗျအကွက်တွေကလှတယ်နော်မဝင်ကျင်ဘူးမလားမြန်မာနိုင်ငံသားမဝင်ကျင်ပြေးပြန်တော့မလာနဲ့နော်တခါတည်းအပြီးကျင်ညာလိုက်မှာရှင်းလားသူတို့ဒီ၃နှစ်အတွင်းမှာလာဝကတွေရောအကုန်လုံးဆင်ပြီးသားမဆင်ပဲတဲ့ဒီအမိန့်ထွက်လာတာမဟုတ်ဘူးခင်ဗျားတို့ခေါင်းထဲမှာချီးပဲအခုမှပြောပြီးအခုထားလို့တာမဟုတ်ဘူးနော်သူဒီနိုင်ငံတော်အာဏာစထိန်းတွေကဘာလုပ်ရမလဲဘာလုပ်ရမလဲတခွက်ချင်းစင်ပြီးတော့လှုပ်လာတာမင်းသားမင်းသမီးတွေအကုန်ပါတယ်မင်းသားမင်းသမီးကဘာကောင်းမှရင်မလို့လို့ဘာဆိုင်တော့ခင်ဗျားတို့အဲ့လိုမျိုးအဲ့လိုမျိုးအုံတော့ဟာမဟုတ်ဘူးเนาะကျွန်တော်ကြံတဲ့လူကိုပြောတာမဟုတ်အဲ့လိုပြောတဲ့လူကြီးအဲ့လိုတွေးကျွန်တော်ပြောနေတာခင်ဗျားတို့ကမတွေးဘူးကျွန်တော်လိုက်ကိုကြည့်လို့ခင်ဗျားတို့ဘယ်နှခါအချိုးရုပ်လို့ကိုဘကအားဆိုတာဖြစ်ကျွန်တော်ပြောရင်နော်ဆဲရင်တဲ့ကိုဆဲရဲကိုဆဲကုံဆဲစစ်တဲ့ကိုဆဲအချင်းဦးစီးကိုဆဲခင်ဗျားတို့ဆဲတဲ့လူတွေအကုန်လုံးအခုဘာမှကိုဆဲလို့မရတော့စစ်တဲ့ထဲအကုန်မောင်းထဲမှာဆဲလားနော်နော်ဝင်ပါအကုန်လုံးရုပ်ရှင်မင်းသားမင်းသမီးခင်ဗျာကျွန်တော်ဆဲနေတာကြောက်ကြောက်မဲ့မဟုတ်ဘူးပြည်ဒီဦးတို့နော်အိနာကျော်စင်တို့လူမင်းတို့ဝင်လေသူ့သားနဲ့သမီးရှိတယ်ဝင်အိနာကျော်စင်နဲ့သားနဲ့သမီးနဲ့ဝင်ရမှာဝင်ရမှာဒီဥပဒေကခဏခဏလေးမဟုတ်ဘူးနော်ကံမကောင်းရင်အာနာပါသိမ်းပြီးလိုက်ပြီးခင်ဗျားတို့တွေ့ထလိုက်မှာအကုန်ကျွတ်နားကုတ်သွားမှာရှင်းလား2008တက်ပို့ပြီးတော့ရေဝင်လို့မရအောင်ကိုခင်ဗျားလုံးလဲပတ်ချလိုက်အောင်မပြောမမုံလုံးဆက်ခုကတ်တလို့ကတ်ထားမှာတီးလားတီးလားဟမ်ဆောင်းကြည့်နေလိုက်နော်နော်ဒါပဲကိုရေဝင်ပြောတာမှန်တယ်မင်းတို့ပြောတဲ့ဒီမိုကရေစီတဆင့်ချင်းလာမှာဟမ်မင်းတို့အာလာလာဝါယဝါညာဘောအဲငါတို့လဲဗုဒ္ဓံသရဏကိစ္စာမီးဘောဟိုမှာလဲဟိုကလမာလေးတွေကလားလေးတွေအာတလပတိတိလိကတိတိလေးတွေမရအောင်ဝင်ရမှာပဲမင်းတို့ပုံးနေလို့မရဘူးရှင်းလားမင်းတို့ရဲ့စီးရင်တွေအကုန်လုံးဟာမှာရှိပြီးသားနော်မင်းတို့ပြီးအစင်းတွေအကုန်စလိုက်စပြီးထဲမှာချက်ပေါ်တာတို့ကတာတို့ဘာတို့မှမင်းနေပွဲမှာတို့မရဘူးဆက်ရှင်နဲ့နဇက်ကိုအကုန်ဝင်မင်းတို့ကစဉ်းမမစဉ်းစားတာဝင်ရမယ်ဆိုရင်ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲဘယ်လိုသွားရမလဲပြေးနော်ပြေးပြေးမင်းတို့ပြေးပြီးပြန်လာလို့မရအောင်မြန်မာနိုင်ငံသန့်မာလို့ပြောပြီးသားငါမင်းတို့အုံတော့မင်းတို့ငေါ့လာပြီးတိုက်ခိုင်းနေတယ်ရှောက်ပြောမင်းတို့ချီးပြိမင်းတို့အုံတော့အဲ့ဒါပဲရှိနော်မင်းတို့ဟာဒီကိုဘုံပြောတာငါတို့တခါတလေကောင်းကောင်းမွန်မွန်နားထောင်ကြည့်လိုက်အောင်ဟောသူပြောတာမှန်လားအဖေဘက်ကစဉ်းစားလေမြန်မာပြည်မဲ့ပုံတင်နဲ့မြန်မာအိမ်အောင်စုဇာကြီးနဲ့လောက်ဝကမှာမင်းတို့ပိုင်မင်းတို့စောက်ဆန်နေပေးပြီးတော့မှဟမ်သွားလှုပ်ထားတဲ့ဟာကြီးလေမင်းတို့ဘယ်သူပေးခိုင်းတော့လောက်ဝကမှာမင်းတို့ပေးပြီးလှုပ်ထားတော့မြန်မာမဲ့ပုံတင်ရတာဝင်ရမှာလေအော်မင်းတို့အုံတော့မင်းတို့ဒါကြောင့်မလို့ငါတို့ကနော်မင်းတို့ထင်တာတော့မင်းတို့မလိုတဲ့လူကငါတို့ကလူတွင်ကျယ်ပေါ့ရှောက်ပြောတယ်ပေါ့တကယ်လို့တဲ့တကယ်အောင်တိုင်းပြည်နဲ့နိုင်ငံလူမျိုးတို့တွေးရလူကအကုန်သိတယ်နော်အဲ့တော့မင်းတို့အခုချိန်မှာမင်းတို့6လဒီ6လအတွင်းကိုပြက်မှာနော်ဒီ6လအတွင်းမှာမင်းတို့အကုန်လုံးတို့ရောစင်တော့စင်ပြီးသားမင်းတို့အကုန်လုံးခေါ်တော့မယ်အုပ်ချုပ်ရေးမှုတွေလှုပ်ရှားလို့မရအောင်စစ်တပ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့အတိုင်းဝါနဲ့လှုပ်ရှားလို့မရဘူးအာကုသိုလ်ဘုန်းကြီးကျမတို့မပြောပြပအောင်မရဘူးဟွန်း no နော်တွားတိုင်းနဲ့ပြည်နဲ့ဒီဒီမှာအဲ့မှာအိမ်အောင်သူစရားနဲ့ဝင်မယ်ရှင်းလားဝင်အားမလုံးမရဘူးနော်အေးဝင်မင်းတို့လှမ်းမယ်မင်းတို့ဘယ်လိုသက်နဲ့ပေးမအောင်မင်းတို့ဝင်အဲ့မပြောသေးပါဘူးအဲ့စောပါသေးရေနော်နော်အင်းလာများအင်းအားများလာရင်ဘယ်လိုအုပ်ချုပ်မှာလဲတဲ့စစ်တပ်မှာလည်းအင်းအားရှိတာပေါ့ခင်ဗျာနော်ခင်ဗျားအဲ့လိုခ
kena sida go show dua ni lah. Oh, sida mah di lo mew hari ojo ni ni lude. Ari je ni sida ga bahpi lam le soi. Kamiao jono kuwe piao lai me. Kamiao mei le mei gu pi pi lai me. Sida ga tayau ga ari wenare lu ayau tayau ojo ni ni. Tepo bau lah. Ara soi kamiao mai kamiao sian lah, no? Kamiao tadi gu ni kuwe mah. Hei, zopong ini, mewu ayang dia ngah pihara, mewu naya ocho, lu ada macam mana ngaruh piok, tapi mewu keliru naya macam ni, naya ni, time ni, lumiu ni, cuci siang lu, no, tapi mewu ngah tawon pihara, tapi mewu kamera lupa kah popi lah, no, tu ubi ni dah mewu tama po, balu kamera ocho lu mewah malu, ah, kamera lu lu alu lu bini ni jualai. Jauh oji dia juga, jauh na ayau ngah ya logo ojo mana ino ubo, pihpi bira ba ceno, ceno le jahine lo matene, no, pihpi bira ba, hobi lah, no, ayo nado kuwa, oh bono, Alu mew adui ni bawa mian, kamera lu amah uga uga ni, sotau adui dah ada, terkaya. Alu adui lu mian mabiat, tiada mew web sih dah, no? Ah, uang masalah tu meh boh, meh dah boh, terus cai dia meh dah cuci amah boh, no? Terus cai dia mah cetar, meh dah, ayam mah silo mah boh, no? Kamera lu jual orang mah sekarang tu kong amah, terus yiji dia sekarang, meh dah le. Cina le, mulu sahun le, macam tau ya, macam tau. Tadi pihon pola mana, no? Kalau kamera lu, poli semua yang kaya miangkong ni, dila. Kamera lu so na mili miangkong bo. Dila orang ni lah, belu ojo mulai lu. Ah, tu eh ni bina ni buat siapa bo? Ojo mah bo, yang ojo mah bo. Ada mula. Tu dari alam kamera tu ibu dah mulu bo, no? No, ada jadu. Pijak semuanya juga kan ni bayi memang pih ni liri ni malai ni malu cint, nengah ni tua, memang biru pih malaroh, bau leh jor ni malai tu aja, memang semua tu di ubi pihatan ni tu ni liru amat hancur ni ni tu, nengah ni tua tua ni malai tu ni liru playlist pih tu abi, aja ni malai tu, oh bahdi le, tu guru mian pion ni jah, ni liru pion ni jah sekarang ni, abang ni aja, pakai sa, outan sa. Time ini macam tu, amio le macam tu, bahasa tanah awal le macam tu, lebih pendek tu. Ni malu le, nainggal biak, ni lulu le, nainggal biak. Kau tu mian nainggal mana, nainggal nato aku lo, tu ayu. Dekarai dia hari ini China wine aku jauh. Aku jenuh biak le mana, jauh itu awal itu biak le mana. Aku tu ayah romah minu, tu ayah romah. Tercu le tu ama, tercu banyak le tu aroma, no. Lama le sedar le jauh ino, ceno mau no, ceno dahulu biak le mau. Jual dah lah, sedia ye si kan lah. Nak kan mui si dah lumi ya? Mesti mui si dah lumi ya? No, tapi air si mien ni lo pola oma bo, air jangan tinggi aja bo. Kalau mana? Ajaran lo bermata meroye si kan om jual no? Mianai ngai ma, mianata meroye si kan? No, kamera lo jual, kamera lo bermata meroye jual mas solo, mianata meroye si kan ma? Lade. Asyik tak mahu, sebenar. Asyik tak mahu, nak kami mahu, mesti mesti mahu. Baru le, bungkai yang macam tu. No, dah kemarin tu tiang ni, dah ni boleh yang ni biar biar. No, no, ada ada. No, oh, kuba ku, tercana yang macam dua tahun macam tu le, dua tahun. Tercana yang macam dua tahun macam ni, macam biar biar tolak. Ladai sih je lah, ladai sih je di sana syak rumah bo. Jangan sekali mewah ba. Oh, mau air sedane di semua dan kesana pada bi takut mewah ni lah. Tak kau baca ba, kau baca biom lupa. Kena so na jangan biom lupa sih dia. Oh, mak mewah pi lai lu, no? Ayo ya lo. Di semua orang kisah mah, ye di je, ayat cecah jangan dah, jangan awak kenali mana, jangan cecah pialai mana, eh, jangan pialai pialai mana, nampak gua, ni mabih mah, di ubi bobol la la ni, aduh,
Bono, tacha hari le piyame surali go, nasa ka wunji jo, apa awe nasa ka asoya tiye longu tizi chena ga, chano khi thwa khe re, chano khi thwa do, chano pyora ga, kadamari go, kadamari ne wabono, atudu, di acho samyo lo sani le nji kuri go, nililu kadamari surau le, aku mati yubon, o kadama surau le, kadamari suraga, kadama yao chinsi dangu le, aku mati de lo, Ari kadamari ne pada biu acu sang lo biu ni leh le mati bu. Tu mian mi dah tu temengo aku jai kuai ram ho bu. Aku biasa ne sekarang aku ni kadamari acu sang ne ni ku leh de ni mana lama kamera ne tuan aku roga yebe pipi kastan me pipi jinde me pipi alamu aku ro di nangan lo biang le biu biu tu acu si me tinu di sekarang cina biu la. Ado di mana one point two ke si de. Aku lu, ni ku mohon mari, aku nak tahu mah, macam cai dulu pinai ni, aku jono sabio ben, kalau isawo mah, jono isawo biar pelar le cie, kau ni ada nyapa mulu masih uo no, di ni jono kalau isawo mah balu ni le solo, terus piangari lah, pa ini le nyai ini le mati u, tua ga ini biar, suyu ini, no, terus isawo tempu piacu lai. Cina belajar semua nampak no, bima cina pangju. Tempo sebiji lama, kadang kadang orang terus kadang kadang piada. Tapi terus, hubam tercium area terus tempo mati lau. Tapi aneh sahing leh so, cina ye belajar sekarang, acuh si dia masih u, nainggal tu time dia belajar la, so ni kemarau di sana nampak. Tumbi ni banyak piak kuda ni, kemarau le dia mula jemim mampu, di sekarang cina belajar la. Kulai de di bawah mah tuah bot deh me, Isha woh cawan ya tena, Isha woh lo dua ten ten tina fikir. Tapi mari Isha woh jawab ini, jangan lo ku cuit deh sungguh baru, ku taji Isha woh tigo, tidak mau mulai deh, ada mau no, di tempo tempo mah piaya busuraga, nainggal woh tiang woh cahmat haraja. Di tempo balu tempo lesu tar, lainnya kena ini ajaong, lainnya kena ini ajaong. Di tempo mesti hai na biar di kata si ma. Enau kau mah kena kau ni api, tanya boleh yo. Uma biar u nasi kau ni dandi ame ni ama tan, tungsen ngaran di mebiar, tungsen ni dandi mebiar, cunol mesti uno, piu biar. Kau so ini kata si ye wujud ini di langa, soya power ada lang. Pelau kan ayam si malu. Tangan biru luru, mian biru luru, lungan itu sahina no. Nengah dua biru luru dua ceno pula no, ceno play na mahu. Nono adi, tempo le adi esok hari le cawa bi adi enteng ni am miri ada, tapi jangan tua lah baby. Hah? Ada le kena lene sahine, lene dah semau ni le sahine. ฮะถ้าโดนยิบดูรู้ก็เขาเล่าสารเลยบิดูว่าเราเล่าสารเนี่ยบอกดีการุการธรรมการธรรมเราถ้าดูยังเข้าใจตัวยาละบ้าการธรรมมาเปลี่ยนไม่ใช่บ่เนาะถ้าไม่เข้ามาเราอารมณ์จะซีจีนี่ยาละกูจะอัดอะไรนี่เนี่ยโมหูละที่แล้วเราบิดูรู้จะเราพามาไม่จีรู้ละเอ๊ะเราบิดูเข้ามาเราว่าสวยแรงก็ไม่รู้เบื่อหรือไม่เดชะ เนาะแต่จันโอ้แต่ไหนเงี้ยโอ้เชื่อใจสิเนี่ยจันโอ้ตัวอะไรเนี่ยมาพับปากกันเนี่ยจันโอ้เบียวบีละเนาะไอ้เราแล้วมาเก่าเองอ่ะสวยอ่ะข้อนี้บาปเพื่อเดือดรุ่นยาเพื่อเดือดรุ่นขมารู้เดียวเองตั้งมาเด็ดแต่จริงกูขมารู้โจลงบีเราแล้วเนี่ยมองนี่อะไรบ้างขมารู้อะไรกูกูแทดดูองเลยเนาะ ไอ้เราจะรอไอ้ไอ้เฉลี่ยสี่เอ๋บ่เนาะไอ้เราลุลีกูจูอัดอาจีจ่าเลยงากงจีเปล่าอย่างเปียวอาบ้าพี่เรียนยาพี่เรียนแล้วนี่เปียงเอ๋สูยาวพังทุ่มเองเนาะแล้วนี่เปียงเอ๋สูยาวพังทุ่มเองเนาะไอ้เราจะรอฮอบบี้สูยาวพังทุ่มเองส่วนเลยขมารัวกูกูแล้วจะรอมาพี่ตาอะไรกูเอ๋กูจูอัดอาจีจีบีโอเล่าจ่าเลยบ่เนาะไอ้แล้วแล้วนี่ปัตตาบีโอบ่เนาะ
哎，大吉一下我叫到来路呗。哈，这边个东北你来出来的呢，变改变哦。啊，好，我一下我叫到来变的呢，一下我来面呢。哎，我不就表么嘞？怎么没丢？一下我来的南方有单位有他那边。那我从家说，说家么讲，我南么讲，我南边比如路边哦。他们没干的嘛的，路几路过过你的泥里的，阿哥谁没说呢？阿哥个阿龙，但那阿龙呢是米阿曼利亚有差别，过泥路，喏，阿达阿曼利亚罗卡嘛呗，阿罗过泥路，阿哥不嘛谁走路来压的，喏，我皮路来压的，喏。小鱼啊，那边有点的，哎，疙瘩些嘛，包点卤啥的啦，这弄不要了，哎，那我不要了嘞。这出家了，我都舍得点，我的家还是问啥了？他那个单位多的给俺那的，可以给咱做物业。俺这东北的，俺都点改点的呀嘞，你疙瘩地的呀？啊，这个疙瘩的，地烂也，展开木文商木地烂个，俺那东西说，俺那东西就没别西多好喽。这个大妈的老爹米就被抓呀没路，啊，这家老他啦哦，他不都往单位有嘛喽？啊，所以啊，一点你呢，他的哦，喏，就继续背吧，上班背吧。啊，所以啊，你怎么他的？个大你怎么他的？地单人来多没说，地来没嘛，地单没多吧？他说人来啊，三年看没来，三年看没呀？哎，五百马力，喏，啊，六百，啊，这喽，他家家里的家喽，看没啊？他苦苦皮皮，都快要皮薄，五百马的苦。莫不，俺那张木路正弄啊，他那个地样，看咩？俺那表演的出路啊，咩？正弄的比都路路不干的，表白你的，比都路路说了，地多个半些嘛，比都路路莫不，地干你的东北嘛，东北嘛，比都路路莫不，地干你的来着嘛，比都路路莫不，地南个阿龙端你的路阿龙啊，比都路路呀，他跑跑咋啦？喏、no? 啊，然后嘞，不喏，那苏亚爹你呢？那罗现在，现在呀，比鸟比鸟嘛，比鸟给嘛，后年伢嘞表给的，今年交多嘞比六盘细的，喏，软肉巴肉巴肉呢，软肉巴不呀？看那肉，我这六路我们咖喱呀。不算西比罗嘛，首先多多白的路的，那都够晒干了，那不把买它嘞？佛给，谢谢哥哥。喏，晒干了啊，没养路，谁不养路噶？哎，你温柔娃路，喏，咖喱，现在这些东西干多年了噶，你养那慢慢慢来哦。叫那边，哈，对面等你了，叫忙完嘞。他我现在那个对面叫管白的。六棍背的，喏，俺呢，就那个啤酒房人家的地方呢嘛，就那老年差别好没，喏，俺说俺该嘛事业努力，现在没别别，也没别别，是大没别别，没做业务，对面老嘛担心你了，没得事，边路单位也变，俺说阿弟啥呗，就那个单位刚啥不，也就工表嘛，喏，拍拍干你。比如路路嘞，就弄个芝麻蘑菇，马嘞路开没？云南嘞就弄个鸡乌，鸡子啊烧焦嘞没鸡乌，爬路嘞都来云南路嘞，云南呀也来拉干嘞啥嘞？比如路路嘞都路都路比都这边啥啦？哎你家嘞嘛慢慢干嘞也做工表嘛？别人家里担心你啊，都得有交了多年农家人，得吃完了，农家的云南来了哈，就弄乱农嘛，地摊这个谁呢？干嘞担心你嘞干？地摊几年啊？啊，谁要问呢？他哦，看那路交路没有路，这红马没标本呢，路背那边。今天变哪了？变哪了？说那个今天看那哎嘛 ，CCTV 系列觉得什么进来？佛给谢谢哥哥晒个呢，他老钱哪来着？就那么丢哎哎，因为哎晒个呢，说零路咋都做？就那缅甸边，就那对点那咖哩。阿妹，觉得什么？你一说片面讲讲了，没信用嘞，哈？不是有说钱呀嘛，没有钱呀嘛，路钱比了嘛，干毛他妈掉呗，困病嘛说嘛。哎，没毛病鸡蛋呢，没病鸡嘛，那要不呀？
没嘛这边你讲我都不如保密来嘛就要回来对啦我调过了格雷斯路路过了卡路路巴路就能来嘛就路里亚都得得也也呢就能看那个米用来的就能爱搞没谁来了就能的米来呢就能煮嘛呢喷了西比的就能谁还要了喏哎哎了没有喏爱了咋了不不能觉得说现在你的现在要搞嘛的现在呢这种啊也没比现在这种没人表的现在啊比如说那提对的现在啊多的这种怎么他来我的哎哟提比较可以嘛加薪你的是哪里谁的那现在的没有二楼没人但是你的家里叫做地带你说交代你的家说没二楼交代人交代人那论你呢没有少别的那季节的没有那过年弄来突然一到看了一样没西边你也没黑夜边了也好吧嘛我打的米也来爱狗就来北门路那天喏哎罗家罗哎给你我呢冰箱给我呢弟弟家家里路吧红年家来就能按你来路过过做朋友嘛说哎呀你那地啊我啊过地吧哎哎啊过满地啊表面说那个街啊哈哎没有离家那边啊哎都骗你啊嘛的走路没有无力的走路不如把半个门门地步的依赖的是吧的依赖个不如刚搬家来后宫无水门啊都让你们搬了喏没地步就把都不如别刚搬搬可能啊都搬路没有啊都不想强大的讲不必时间去啊没公民头脑的讲不必时间去啊没把路来的了公民头脑的讲时间去啊没过家的会要没不如时间的那多啊钱闹着了别的那么大户喏但是啊没你啊嘛但是他没有标啊嘛喔半路南路呢毛毛咪都叫既然烧山系列咖喱一边叫啦奥丹沙里奥丹沙里不山系列里边都表面要没路啊路啊烧骨来不晒哦啊没路你那么爱咖叫多的咖喱烧山系列可是要讲的里边喔没路奥丹沙是一模一样的所以没路地单比地路牛啊没路白罗马拍摄呀嘛模糊没路鸡蛋眼睛无完啦嘛后慢慢啦没路公路路比如路路啊嘛后慢慢啊路嘞免得等个拿等个来看一下嘞把路多等一下嘛路今年表啊嘛啦是得是大多表啊嘛啦把路嘛没表业务行啦那没路爱去狗哪里那我们要来看嘛爱路路少出来嘛出来别搞嘛那么看屋喏那么看屋没路没见那路路啊大看来啊前面对路呀嘞对啦没路啊把路嘞俺要对话路吧别别没路单比特别路比如路路的阿龙啊，比如呗，阿毛的碰了你没？没弄南京那里看你阿没？没表演没收演呢？路北京的干，路北没不多钱的干，没多呀？哦，大牛的片嘛，大的我没弄第二面面大大鸡，喏，那第二也看给啥？就弄南表呢？看面阿来烧烤路呢？看面不落嘛？喏，爱多话大说了，从哪来？就弄看面表皮皮，第二话大了，啊，哎呦，那把烧不落不来的讲呢？罗马里多，喏。也看给啥带进我那边的没多没包我没有来没也让阿路阿路来路没多没的阿路烧块的没多没多阿路阿路来路没来他们把路进我那边的来路也没不推荐皮来没阿路看见见没表满阿平常没样的一心的是被班里的不问你的不问你的地白白的不麻烦你的喏不落来呗。哎陪罗马吧一拉拉陪罗马拉爬高那么的吧一拉拉慢慢的。这个我们烧塞拉拉当了。喏哎老家伙今天呢今天呢就来了没有吧那路的别标的只能说那标准呢帮帮标准呢吧。给我交多的今天也标今天没刚标呗。对啦过来啦交来从银年年才那边银年啊大比较飘来北路的啊比银年把别人家别人的没刚刚飘没没嘛比嘛银年就那个新比较帮阿龙新比的这种路银年的帮给他你帮我们的满里单银满里单银年的也那第这回龙前面的苗王银年这回龙山东银年这回龙这种路那够银年的包给了多少路路苗
ဒီပြည်လည်းနဲ့သွားမယ်ပြောမယ်ဆက်ဆက်မယ်ဆိုရင်အစီမြောင်လို့ပေးတယ်ဘယ်လိုပဲပြောပြောเนาะကျွန်တော်လူဦးတဲ့တောင်ကြီးရင်းနေရဲတဲ့ဘွယ်ဝင်เนาะအောက်ထုပ်အလုံးငါးရာဒီလာချိုးရင်းနေရဲတဲ့ဘွယ်မူအလုံးငါးရာအရင်တော့ကိုရင်နှွေးချမ်းရှိတယ်เนาะလူလာကျွန်တော်ကဆိုင်ငယ်စင်းအောက်ထုပ်ဆောင်းဆိုပြီးတော့လူပေးတယ်ကျွန်တော်တို့เนาะအဲ့လိုမျိုး ရင်နေနေပြောင်းရင်နေနေတည်တည်တတ်တတ်နဲ့ပြည်သူတို့ကြားမှာကောင်းကောင်းမွန်မွန်ပြောတယ်အဲရင်နေရဲ့ဆိုရင်မဆဲဘူးကြော်သွားမှာဆဲတာအောင်းလုံးကရင်နေနေပါကိုယ်ကလည်းမာသေးတယ်အဲရင်နေနေတော့သွားကြည့်လိုက်ရင်နေနေဘယ်တော့တက်ရက်တယ်ဘယ်တော့စကားပြောရင်ကြီးတယ်เนาะမင်းတို့မလိုတဲ့လူကမလိုလိုပြောမှာပေါ့မင်းတို့ကမာလဲမာသေးတယ်ဆိုင်ငယ်စီအုတ်တို့မဆောင်ဘမ်းမတန်မင်းရင်နေပြောမှာပေါ့ရင်နေစီမင်း
ชินเองก็เผาได้เนาะพันลูกยาเลยอุบลีจองเลยไม่ได้แล้วยินสีกันนั้นสีกันตัวเต็งยินเนี่ยเดียวเว้ยลูกละไม่รู้การจ่อลาลูกพันไม่รู้ไอ้ยินเนี่ยเสียมาสาวตัวไม่จ่าเลยกองเลยเนาะยินเนี่ยกองนะยินเนี่ยไม่มาได้บีโลมาเนาะยินเนี่ยสีกันสีเดียวกันนั้นสัวตัวโตช้าเลยเสด็จกันนะเสด็จกันซะอ่ะเป็นพี่ตุลุลุเนี่ยทีด้วยเราเปล่าละเนาะ ยินดีอ่ะมิโนเจนเนี่ยไล่มาดองว่าพาเดมาเนี่ยมาดองบุรุษเว้ยเนี่ยมาดองตู้แล้วบอกว่าปีตุลุลุเนี่ยลงจงยี่ตัวเป่าเนี่ยมาไปตู้เล่าเนี่ยละแล้วจอดว่าไอ้ยินดีอ่ะมิโนเงินดีเนี่ยจีนี่ละปีไอ้ยินดีอุเซโอไหมเนาะเนี่ยมาบีอาโตโตโตลีว์พี่ว่าใครเนาะ